arkadaşlar, hepinize mutlu günler diliyorum. Bugün yine orkidelerle ilgili kısa bir video paylaşacağım sizlerle. Orkidelerde çiçek dalında oluşan sararmanın nedenleri ve sararma olduğunda neler yapacaksınız? Bununla ilgili kısaca bilgiler paylaşacağım. Öncelikle hemen şu orkidemi göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi tek dallı bir orkide aslında ama sararma başladı arkadaşlar. Artık bu sararma başladığı için buna bir an önce müdahale etmemiz gerekiyor. Aksi halde maalesef bu orkidenin dalı tamamen sararacaktır. Ve gördüğünüz gibi henüz diğer aynı dal üzerinde bulunan diğer tomurcuklar henüz çiçek açmadı. Yine bunda da aynı şekilde bakın hem sağlıklı çiçeği var hem de tomurcuk devam etmeye başladı. Özellikle ilkbahar aylarında uca doğru tomurcuklar devam eder arkadaşlar. Budamayı yapmadığınızda mesela şunun dalını budamasaydım bunda da devam ederdi. Ama budamanın da şöyle bir avantajı var. Budadığınızda hemen yeniden çiçek dalı oluşuyor. O yüzden budamak her zaman daha uygun. Kesinlikle budamanızı da tavsiye ederim. Budamadığınızda geç budama yaparsanız da böyle gördüğünüz gibi bakın uca doğru yeniden tomurcuklar açmaya devam edecektir. Ama özellikle sararma olduğunda hemen müdahale etmeniz gerekiyor. Aksi halde sararma köküne kadar yani dalın tamamına kadar iner. Şimdi o yüzden hemen bu dalı budayacağız arkadaşlar. Budamayı da nasıl yapacaksınız? Öncelikle hemen onu da göstermek istiyorum. Sararmanın olduğu yere kadar budama yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Aksi halde dediğim gibi diğer tomurcuklar da kuruyacaktır. O yüzden şu kısma kadar dalı budayacağım. Normalde bu böyle tek dallı bir orkide olsaydı, şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde tek dallı olan bir orkide olsaydı hemen şuraya kadar budamamız gerekirdi. Budamayı normal bir bıçakla yapabilirsiniz arkadaşlar ya da bir makas kullanarak budama işlemini yapabilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken budamayı yaparken bir hamlede yapmak. Yani şu kısma, dal kısmına çok fazla zarar verirseniz, zedelenirse maalesef orkidenizin dalı kurumaya yani sararmaya devam eder. Şöyle bakın tek seferde koparıyorum. Bu şekilde tek seferde koparırsanız sararma olmayacaktır. Ayrıca şunu da belirteyim. Normalde bu kısımdan nasıl aşı yaptığımızda üst kısmına aşı macunu veya başka işlemler yapıyorsak kurumasını engellemek için yine bu dalın da kurumasını engellemek, sararmanın aşağıya doğru inmesini engellemek için tarçın kullanabilirsiniz. Ben genellikle oje sürüyorum. Oje de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oje de aşağıya hava gitmesini engelliyor. Havayla iletişimini kestiği için oje de kurumasını, sararmayı engelliyor. Siz de oje kullanabilirsiniz. Şöyle hafif ucuna doğru oje sürüyorum. Dediğim gibi tarçın da kullanabilirsiniz. Ama evinizde oje varsa böyle ojeyle de özellikle havayla temasını keserseniz sararmanın devam etmesine, aşağıya doğru inmesine engel olmuş olursunuz. Orkidemiz bu şekilde olmasaydı, dal tek dal halinde olsaydı ve çiçekler dökülmüş olsaydı o zaman boğum yerini sayarak budama yapacaktık arkadaşlar. Şöyle göstereyim bundan. Bakın bu tek dallı bir orkide. Bunun çiçekleri dökülmüş olsaydı, tamamen dökülmüş olsaydı yine özellikle budama yapmanızı dediğim gibi tavsiye ediyorum. Budama yapmazsanız yeniden buradan dal çıkma ihtimali biraz daha zor olur. Budamayı yaptığınızda hemen yeniden üzerinden boğum yerlerinden daha hızlı bir şekilde çiçek dalı oluşuyor. Az önce de gösterdiğim gibi bakın ben şuna mesela bir ay oldu budayalı. Özellikle ilkbahar aylarında bu işlemi yaparsanız hava şartları daha uygun olduğu için yeniden çiçek dalı oluşması ihtimali daha yüksek olur. Diğerlerini de göstereyim. Bakın hepsinde de çiçek dalı oluştu. Özellikle şunu da belirteyim. Bakın önceki videolarımda da göstermiştim. Hatta şunu göstereyim. Bunu önceki videomda da paylaşmıştım. Budamış olduğunuz dalın boğum yerlerine aloe vera sürmenizi tavsiye ederim. Aloe verayı boğum yerlerine sürdüğünüzde yeniden hemen çiçek dalı oluşuyor. Bununla ilgili video paylaşmıştım. Yukarıdaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ya bu şekilde çiçek dalı elde edersiniz ya da şöyle göstereyim bakın yavru orkide de oluşturabilirsiniz aloe vera sürerek. Bununla ilgili daha önceki videomda izleyebilirsiniz. Ben genellikle budamayı yaptıktan sonra boğum yerlerine aloe vera sürüyorum arkadaşlar ve aloe vera uyguladığınızda çiçek dalı elde etmeniz daha yüksek. Hatta ben çiçekli olan orkidelerim de sağlığı yerindeyse aloe vera sürüyorum. Bakın şunu göstereyim. Bunda da yeniden hemen çiçek dalı oluştu. Orkideniz sağlıklıysa
diğer çiçekler kurumadan da hemen yeniden bir çiçek dalı oluşma ihtimali olabilir. Aloe verayı kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde tek dallı olan orkideleriniz de varsa ve çiçekleri dökülmüşse boğum yerlerine bakarak budama yapıyoruz arkadaşlar. Mesela bu orkidemin çiçekleri dökülmüş olsaydı budama yaptığımda şu kısımdan itibaren bakın son çiçeğin olduğu yerin altından itibaren budama yapıyorum. Çiçek olduğunda bunu daha rahat anlarsınız. Bakın şuradan çiçek çıkmış. Çiçeğin tam altından şu alt kısmından şuradan itibaren budayacaksınız ki şurada gördüğünüz gibi bir boğum yeri var. Şurada bir boğum yeri var. Orkideniz buradan ve buradan yeniden çiçek dalı oluşturacaktır. Yeniden böyle çiçekler çıkacaktır. Bazı orkideler dediğim gibi güçlü olursa orkideler böyle daha kurumadan yeniden dallar oluşabilir. Hatta göstereyim bakın. Burada aynı anda aynı boğum yerinden 2 tane çiçek dalı oluştu. Yine şunda da öyle bakın. Aynı anda 2 tane çiçek dalı var. Burada orkidenin tamamen sağlığına bağlı. Biraz da tabii türü de etkili. Orkideniz eğer sağlıklıysa, iyi bir türse ve bulunduğu konum güzelse, mesela şu an bu orkidelerimin tamamı camın kenarında duruyor, cama yakın yerde. Yani bol aydınlık bir yerde duruyor arkadaşlar. Orkidenizin konumunu iyi ayarlarsanız çiçek elde etmeme ihtimaliniz olmaz. Dalı budadıktan sonra hemen yeniden çiçek dalı oluşacaktır. Ama özellikle ilkbahar ve sonbahar aylarında iklim şartları, hava şartları orkidelerin sevdiği sıcaklık aralığında olduğu için orkideler daha hızlı bir şekilde yeniden hemen çiçek dalı oluştururlar bu şekilde. Sağlıklı kökler, sağlıklı çiçekler oluştururlar. Siz de budamayı yapacaksanız özellikle ilkbahar aylarına girerken yapabilirsiniz. Orkidenizde yeniden çiçek oluşmasını istiyorsanız bu aylarda yaparsanız yaz aylarına kadar yeniden çiçek dalı oluşur. Yaz aylarında havalar çok sıcak olduğu için, özellikle hava şartları daha sıcak olduğu için maalesef yaz aylarında çiçek elde etme ihtimaliniz biraz daha düşük. Orkidelerin çünkü sıcaklığı normalde 15 ile 25 derece arasında olması gerekiyor. Aksi halde orkideler çiçek açmamaya başlıyor. Kendini uyku moduna almaya başlıyorlar. O yüzden özellikle ilkbahar aylarında budama işlemlerini yaparak orkidelerinizden yeniden çiçek dalı elde edebilirsiniz. Sararan orkide dallarınızı da dediğim gibi budamazsanız kesinlikle sararma devam edecektir. Orkidelerle ilgili kanalımda birçok video mevcut arkadaşlar. Yukarıdaki linke tıklayarak tamamına ulaşabilirsiniz. Orkidelere özellikle besin takviyeleri yaparak bol bol çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Kanalımda orkide besinleriyle ilgili videolar da mevcut. Yukarıdaki linke tıklayarak onlara da ulaşabilirsiniz. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beril Ünalleri YouTube kanalımda çiçek ve bahçe bakım konusunda başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.